Assalamualaikum sahabat Bunsil semuanya. Di video kali ini saya akan membagikan tips membuat jamu herbal. Inilah bahan yang dibutuhkan. Ada 3 batang serai yang diiris halus. Kemudian ada jahe 50 gram dipotong-potong kemudian dimemarkan. Kemudian kunyit 1 ruas ibu jari dipotong kemudian dimemarkan juga. Kemudian kencur 1 ruas ibu jari juga kemudian dimemarkan. Kita masukkan semua bahannya ke dalam panci. Setelah semuanya bahan dimasukkan, kita tambahkan air. Aku bikinnya 3 gelas ya teman-teman. Pokoknya patokannya dari 2 gelas menjadi 1 gelas biar kental hasilnya. Setelah semuanya masuk ke dalam panci, kita nyalakan apinya. Kita rebus sampai benar-benar warnanya menjadi pekat dan airnya cukup menyusut. Kita rebus kira-kira sampai 15 menit tadi aku ngerebusnya. Kalau udah warnanya pekat begini, saya rasa ini udah cukup untuk dimatikan apinya. Kemudian disaring minumannya, dan minuman jahe pun udah siap untuk dihidangkan. Selamat mencoba teman-teman. Batuk pun insya Allah akan reda.